E preocupacion mas grandi cu nos tin ta cu basicamente no tin un plan pa soluciona esaki. E dor cu nos a bati na porta di gobierno y nos a worde ricibi, nos a sinta hunto cu nan, pero nos mes mester a bin cu cierto solucionnan. Nos hunto cu otro stakeholders manera ATIA, CUA, AHATA, nos a trece un mas o menos un 20 solucionnan riba mesa, short term, long term. E momento cu esey ta worden getackled, e ora ey bo por alivia e shortage. Mi mes personalmente no ta kere cu esey lo ta suficiente. Nos ta papia, por ehempel, di legalisa na manera controla esnan cu ta ilegal akinan. Esey lo bay trece mas placa den lachi di gobierno, e ta mas safe pa e hendenan tambe, pero nan, nos mester realisa cu e hendenan ey ta trahando caba, dus esey no ta soluciona net nada na e shortage. E bo por percura, por ehempel, cu hende cu tin un nacionalidad Hulandes, cu nan ta bin cu partner, ta haya permiso. Awor cu ta asina cu nan partner no mag di bay traha. Well, esey easy, bo por cambia esaki. Mesun cos pa studiantenan, tampoco nan por traha, bo por percura cu nan ta yuda, pero esey no ta suficiente. Preocupacion ta cu nan no ta wak e magnitude di e problema akinan. E ta bin, e shortage ta bin den waves. Awor cu lo tin hopi hende cu ta bezig pa e construction. Despues nos mester tin hende pa opera e cameranan. Momento cu bo no tin suficiente hende, bo mester busca na manera controla e migrantenan di exterior. E momento cu no tin suficiente affordable housing pa nan, bo mester make sure cu tambe housing ta wordo traha pa nan. Kemen e efecto ta bin den diferente shocks y ta hopi amplio y ta bin conhuntamente cu e aging cu aki na Aruba ta bay mas rapido cu na Europa. E peliger cu ta sucede caba awor ta hotelnan ta buscando, nan por ofrece basta placa, nan ta buscando, por ehempel, na restaurants sector nan e na restaurant sector, por ehempel, ta indica cu nan ta pa cada luna nan ta perde 25% di nan empleo. Kemen cada bes nan mester busca, pero di mes nan tambe ta nan ta crea un vacuum y nan ta buscando na otro caminda. E peliger di esey ta momento cu bo ta busca hende y bo ta pay more y ora e prijsnan di productonan y servicio por subi y gevaar, peliger ta y ora nos ta crea domestico, nos ta crea inflacion.